Vaka, to by się za Bruno, te gniezdo zamiesza jedna młoda swojba. To mamy te 3 dzieci, ale to nie k tomu prać. Ale w spanskejstwie, mimo tych łożów, naprzeciw tym łożam, nie były żadne kamery, każ po drugich ludzi. Tam były 2 terraria za hade fiton. Ten jeden już mocy, tak już około 1,20 m posta. A tam już przez 3 metry, 3,20 myślę, że się prawie dopełnił. A dlatego jsem ja tam też był, dokiż były koraty, to szło za to rzeczy, że się płuca zachorne, kiedy ja skoro zaniet prawie, to było czysto. Takže jsem ja tam pokroč tam był, a tam fitony injekciju dał, a to potem też przeżył. Ale tyle ludzie, którzy prawie 3 dzieci mieli, ale on, ja nie wiem, swoje 10 koczków albo psów. A deka kolejnie mieli te wujki a wujki myszy, a tak jako pizzu za te fitony. Ten wujki fiton, ten są oni potem później się dali do Wojerec, do zwierzęca, a ten mniejszy, ten 1,20 m, albo tak nekak. To ta żona powiedziała, że z dwójcy było, że rano gdzieś ma otoczyła, że ta fiton podle niej w łożu leżała ruma zwierczana.